Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Kay Rala Xanana Gusmão selebra loron FALINTIL ba dala 46 ho komunidade iha aldeia Auhun, suku Becora. Loron 20 fulan Agostu sai hanesan loron espesiál ba Timor-Leste, tanba iha loron ne'e povu Timor-Leste komemora loron FALINTIL ba dala 46, hodi relembra hikas funu-na'in sira ne'ebé luta ba ukun rasik an. Kay Rala Xanana Gusmão deside hodi selebra loron FALINTIL nian hamutuk ho komunidade iha aldeia Auhun, suku Becora. Iha selebrasaun ne'e Xanana hateten ema hotu respeita FALINTIL sira-nia luta, maibé ukun-an ne'e mai husi povu. Erói la'ós ha'u. Erói povu ida-ne'e. Povu ida-ne'e ho nia mate ne'e, ho nia terus ne'e, ne'e mak erói. FALINTIL mesak mós labele halo buat ida. Povu ne'e nia partisipasaun, povu ne'e nia terus ne'e mak ita bele ukun-an. Ita agradese ba eróis FALINTIL barak sei moris, agora iha F-FDTL mesak ofisiais boboot, agradese ba sira. Maibé, povu ne'e mak la partisipa, FALINTIL la vale buat ida. Ne'e duni povu ida-ne'e, hodi nia terus, hodi lakon buat hotu-hotu. Ida-ne'e duni. Ita fó valór ba FALINTIL, loos. Mas valór FALINTIL nian, povu nia valór iha leten aas bá. Tanba la'ós ho kilat mak ita duni inimigu, ita labele. Povu duni inimigu ho saida? Ho pregu. Iha okaziaun ne'e mós, Xanana hatuur fatuk dahuluk ba monumentu ne'ebé líder nasionál ne'e sei harii ba luta-na'in sira husi aldeia Auhun. Jimmy Fernandes, Osvaldo Amaral, GMN.